Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue beutôi, Abiya, politik bak tanyoe atai keubah lé sanok ho uroe nyoe? Ladôm nyoe, ladôm kon. Sabab na ureuëng peugah peureuté teungku-teungku, bahwa na ureuëng peugah peureuté teungku-teungku hanjeuet, peureuté teungku-teungku hanjeuet politik. Oh, nah. Na ureuëng peugah teungku hanjeuet meupolitik. Pakon? Karena politik nyoe atai keubah lé sanok ho uroe nyoe. Nyang peugét politik, po politik lam donya nyoe sanok ho uroe nyoe. Sanok ho uroe nyoe nyan kafé Beulanda, tukang peungeut ureuëng Aceh. Berarti awak meupolitik, meupolitik lawét nyoe, ureuëng beuet bak sanok ho uroe nyoe mandum. Nyan dak teuh lé awak nyoe. Ipeugah lé sanok ho uroe nyoe, teungku hanjeuet politik, nyang jeuet politik tho, sanok ho uroe nyoe. Aneh. Nyoe pertanyaan, ilôn kujaweueb pertanyaan. Artinya, nyang tham han di meupolitik teungku jameun sanok ho uroe nyoe. Pakon, meunyoe sanok ho uroe nyoe ipeuizin dilibatkan teungku-teungku nyang na di Aceh, ulama-ulama di Aceh, geuterjun langsung untuk bergerak menangani permasalahan politik di Aceh, teuntée saja sanok ho uroe nyoe han sé direuleuh nanggroe Aceh. Nyang tukang tham teungku bék meupolitik, sanok ho uroe nyoe. Karena teungku hana lé meupolitik meuleupah treb, nyoe keu lagée nyoe jeuet nanggroe nyoe. Mamé geumeupolitik teungku ék göt. Ijih ata ka brat that phak teungku han göt tapeuubah sigoe. Lagée ureuëng ka patah paté, ipupok lé ureuëng, ureuëng mupok kon buet Honda, ipicét lé moto giléng, ék puléh ngon tawoe sigoe. Ureuëng patah bicah gara-gara ijilho lé moto giléng. Nyan han puléh ngon tacru teungku. Salah-salah, payah tagantoe pha ngon taméh rumoh Aceh. Treb proses. Tapi meunyoe tameutem-tem bacut-bacut, tapeugét tujuan untuk gét, leubeh-leubeh tanyoe Aceh, bék gadôh tameupeusalah-peusalah, bék yo tanyoe keutalu geutanyoe watée ka trok gob, sama-sama tameupeugét-peugét, insya Allah adak bacut kadang item gét. Nyang penting ka lheueh kaji peugét, gét ngon hana gét nyan urusan Allah.